hérna gaman að fylgjast með ykkur á Facebook. Ég hérna gaman að heyra þetta hvernig þið hérna svona uppgötvið möguleika. Og ég er svo lengi einmitt hérna svona vonað að þeirra ýmsu stofnanir og svona íhaldsamir aðilar myndu nýta samfélagsmiðlana meira. Og maður finnir þessari hræðslu sem kom hérna fram áðan. En yfirlega alltaf hefur maður einmitt þegar að einhver hefur verið svona hugrakkur. Ég heldur endur að hafa verið lögreglustjóri sjálfur sem að hérna steig þetta skref og hérna setti þetta kannski ekki til við nefnd eða bara að tóka þess ákvörðun. Að þá hafa menn verið rosalega einhvern veginn hafa uppgötað eitthvað nýtt. Ég man til dæmis eftir einum af okkar fyrstu skjólstæðingar sem að við erum hér á fyrirtæki mínu góða samskiptum sem voru með Microsoft á Íslandi. Og mannferðið voru að koma og við byrja að ræða þetta og svona við voru öll rosalega beigð. Þú voru bara, já, við erum að fara eitthvað að segja eitthvað samfélagsmiðlum, æ, þú veist, þá kemur makka fólki eitthvað og þú veist, Microsoft svo rosalega hérna umdilt fyrirtæki og margir, mörgur sem voru uppsegja við og þau voru rosalega meðvituð. En svo settum við þetta síðu, ég ætla þetta svona, ég ætla að taka fram að ég er ekki sérfræðingur í þessu, þú veist, svona lítið aðeins á mig sem áhuga mann, sett með þessa síðu. Ég er ekki með læk. Og hérna, og ég hef ekki kosið kannski þetta hérna, þá er hlut, hvað er nafnið eftir maður þetta? En hérna, eins og maður þekkja það sem er búið að taka, ég er notað alþjóðlega örmerki, hvað maður að hafa réttan.is eða hvað. En bara þessi síða, hún gerði svo mikið fyrir Microsoft, þegar þess að það sem gerðist var það að 95% þeirra sem að átti sér fyrir Microsoft í tengsli við að Windows 7 var að koma út voru ánægðir, voru bara yfir sér ánægðir og fengu allt inn í stað til þess að lýsa yfir ánægðir sinni með hérna, PC-liði fekk allt inn í vettvang og allt inn var miklu meira gaman að vinna á Microsoft og þú veist, og maður föttu að þarna að því maður heyrði alltaf eins og markaliði. En hann er mjög meir hlutir hérna sem við. En það er mjög skemmtilegt og sama gerist einmitt með þetta. Þegar kom ykkur makkagaur og segi hérna hætti þessi fá ykkur makk og þetta eru svona ákveði frasar. Ég hlæti líka alltaf mín af Facebook sinn. Það er hérna, þú veist, get a Mac. Þú veist, þegar maður er með tölvu vandamál. Já, þá voru mætti strax einhverju til þess að taka upp hanska. En það er mjög skemmtilegt. Ég var búinn hérna aðalega út af því að við höfum þann ekki vafa sama heiður að hérna hafa vera með minn mörgustu Facebook síðu svona í okkar umsjá sem er Facebook síðan á Sirius. Og nú er Sirius svolítið gott dæmi þetta sko, og mér langar svona aðeins að segja bara stuttlega frá því svona hvernig við höfum hugsíðu og hugsað Nóu á Facebook. Nóu er náttúrulega rótgráði fyrirtæki og átti margar inni fyrir, sko, löngu fyrir tilkomu Facebook. En þetta er bara svona, þetta er selgindisversmiða og 90% starfsmönnunum vinna, þú veist, með hárnett allan daginn og þeir eru ekki Facebook og það er, þetta er eins og mörg svona fyrirtækja, það er kannski engin með þetta í starfslýsingunni sem er að tala svona beint við neynum. Þess vegar höfðu verið að vinna í almannatengslu fyrir Nóa í eitthvað svona þetta ár og voru svona búin að vera ítæn út í þetta og efnuðu bara Facebook síðuna áður við fórum á fundi þeirra og svo þegar við komum á fundin sem var bara hálfum degi eftir eitthvað svo þess þá var strax Nóa komin með þeirra vini og hérna, þá voru þeim með svona aukvitað þetta sjálfum sem vissi ekki að það kom í Facebook síðan og þá voru við búin að stofna með það. Ég er mjög svona mjög ánægð fyrir þetta verkefni er gengið. Ég er búin að vera sagt, að fylgjast með samfélagsmenn svolítið lengi og það er með allt sko að það eru ýmislegt sem mann er mislíka. Svona dálítið hérna sérvitur. En mér finnst sumt svolítið svona þreytandi sem er hérna maður séð á Facebook í markasetningu sérstaklega. Og alveg frá því að maður fór að fylgjast með þessum samfélagsmiðlum þá að maður fengið hennar boðskap að það sem skiptir svo miklu máli er þessi að vera alltaf að segja sannleikan og vera með gegns og, þú veist, einmitt, gefa fólki plattform til að gagna þessi
og vera svona mjög heiðalegur í þessum samskiptum. Af því að þau eru í eðlisinn þannig að þú kemst ekki upp ennum annað. Af því að það er einhvernig besta leiði til þess að eiga samskipti, eins og menn bara eiga allt samskipti af þetta. En markasetning er ekki alltaf heið. Og það sem að eitt af ítildum sem fer svolítið töðar mér varandi Facebook markasetningu, það er þetta, menn segja, við hjálpið okkar að ná 500 vinum og bjóðu öllum vinum ykkar og skrifið á vegginn hvað er buðið mörgum vinum og þá farið í pott. Og hann við segja það. Og hérna, þetta hef ég styrra af því að þetta er kannski ekki ykkur svona alvarlegur óheðalegi, en það er, tækni Facebook býður ekkert upp á það að við sjáum hverju buðu, hverju vinu sem og hverju ekki. Skilu það, þú getur kvittað á vegginn minn og sagst það að búið 500 vinum og ekki búið neinum. Og bara svona eins og þetta fyrst mér vil ég eitthvað að draga mörg þar hana. Að nálgast þetta út frá einhverjum öðrum fórsendum heldur bara svona einhverjum eiginlegum fórsendum. Annars sem ég finnst líka svona og skyld samskipti fyrirtækja við vini sína á Facebook er þegar þetta gefur til kynna, finnst mér, ef fyrirtæki eða einhver aðeins fyrir út á Facebook með þessum fórsendum, það er það bara, já, vertu vinur á Facebook og ég ætla að vera dungur og svona eiginlegum skilabóðum, alla daga, á mínum fórsendum og mér er mjög mikilvægt þegar þetta með séu að gera þetta á svona þeir fórsendum að þetta séu samskipti, þetta séu vettvangu sem að fyrirtæki eigi ekki, sem er svolítið að koma inn á vettvang fólksins og við verðum svolítið að vinna okkur inn að fá að eiga þessi samskipti. Og ég veit ekki, það erlendis er nú umræður þetta hefur verið og maður svona fylgst með hverju þau að eiga þetta. Einu umræðum hefur verið hverju þau að hvað bransi á að eiga þetta markasetning. Er það netþjónustu fyrirtækin, er það word of mouth fyrirtækin sem voru komin á staðan, er það ekki komin á Íslandi, er það auðvitaðstofa PR-stofur. Og allir svona sjá, heyrðu, þú veist, þarna er allir fólki komið og hver er eiga þetta space. Ég held að að það verði allir og það eigi enginn kannski rétt að því. En ég held að við getum öll lagt kannski eitthvað öðru, til dæmis gætum við sem erum í PR-bransanum og við erum lagt eitthvað auðvitaðstofinu og hvernig þetta búa til áhugavert efni, eitthvað vídeoefni eða skapandi efni sem ætti að dreifa í gegnum Facebook. En á samaskapi held ég að auðlýsingargeirinn, já, ég gleymdi að nefna birtingarstofurnar. Við gekkum frá birtingarstofurnarna. Fyrir verandi, Bárður. Þú erum að melda sig einhverjum þetta, Bárður er ekki þetta. Ratsjá hérna. Já, þessu. Ekstra ratsjá. Ég veit að þú ert sammála þannig. En við getum kannski lært okkur öðrum úr svona, en eitt af því að almannatengla tengslin, og ég sé nú fullt frá þeirra hérna eitthvað, það er þetta svona að við þurfum að vinna sér inn. Við þurfum að vera sleikir fjölmiðlamenn, við þekkjum það allt daga og við þurfum að vinna okkur inn. Og vinna okkur inn að mega eiga komast í athygli. Menn heimir geta borgað fyrir þarna birtingar og auðlýsingastofur. Og svo erum við kannski ekkit sérlega að við höfum til eitthvað efni sem að auðlýsingastofurnar kunna að gera. En þetta er það sem við fyrir töfum þetta með. Ég kom aftur að Nóa síðinni að hún, ég mann ekki alveg, hún hefur tekið til nokkru stökkum að fara upp í 55.000 vini og síðasta stökki var núna páskara. Og það, því veit ég sem hafi verið að, já, kannski áður en ég kemur því, ég ætla bara að segja þess, en ég held að það er ekki víst að þurfa að vera bara sérfræðingar heldur í þessu. Þú veist, verið eðli sínu, svona do it yourself síðar. Bestu upplýsingarnir um hvað virkar og hvernig þetta virka eru bara Facebook sjálfri og svo alls getur maður googlað svör við einu. En þetta er alltaf að breytast og það sem að virkaði í okkur í byrjun virkar kannski ekki jafna. Þegar við sagði að bara þessi forvitni að þegar einhver líkar eitthvað að síða á Facebook, síðu til dæmis fyrirtækis eða lögreglu eða eitthvað, segilögru frumherri þar, þar er þá þessi áhugi. En ég held að þessi svona, þetta nýja brun, það er farið af. Þó ég sjá að einhver líki síðu eins og þessi fyrirtækis eins og þá, þessi fyrirtæki þá sé ég ekki bara ítta á like bara til að sjá hvað þetta fyrirtækin er að gera.
Var snemma í þessu og fékk hæp bara svona af því að þú fannst hérna þetta áhugavert að Pabco var eitt af fyrstu fyrirtækjunum á Facebook. Og það var nú bloggað það hversu lágt þessi hefði lagst að bara byrja vini sínum að vera vinur Pabco. En hérna, við reyndar að sjá með það í dag og Nói Sirius er svona okkar aðalkunn í þessu. Það sem að við höfum hérna alltaf staðist að aldrei byggja fólk bjóðinu sín. Þessi það var aldrei svona remst, vil ég meina. Þú veist, við höfum vissilega farið í leita, en við höfum það reynt að hafa einhvern veginn relevant og ekki láta snúast um það hvað við varum að græða ásalega mikið á því. Og hvað, hérna, því var, þú veist, við höfum svona hafa þetta svona á, það var þetta vand okkur í þessu. Og finnum að lúka minna við höfum líka skilgjert hann sem svona mjög vinalegan hérna tón sem er fyrir aldrei vörn notað mjög mikið broskallar er svona aðeins sem vont nafn líka en þessu sem þetta koma aftur núna með Facebook mér finnst broskallar vera alveg ómissandi á Facebook En við höfum farið að sko, við höfum vissulega að gefa fólk í súkulaði og við höfum gefið bækur um súkulaði og svona. En við höfum líka verið með svona fróðleik um súkulaði, við höfum verið að reyna hérna, framan af þess að við höfum verið svona efna til einhverja samræðina við fólk. Fá það til þess að segja okkur í síndir og hérna, það er eitthvað sem ég held að virki mjög vel á Facebook og það vita öllar flestir í þinni að fólk elskar að tala um sjálft sig, þannig að varpa fram spurningum er yfir það sem við fáum mest, hérna, mista svöruna. Og ég til dæmis þegar við vorum með 25.000 vini fyrir páska, og þá náðum við hérna einu 2% feedbacki, þegar maður er mjög hátt. Dag er það svona á bara eitthvað mjög ómerkilegt, ef við erum að tilkynna vinist að það er kannski 0,2% hérna viðbrögð, þannig að bein viðbrögð, like eða hérna comment. En hún fá upp í 2% af 25.000 í viðbrögð, það er það sem ég sé. Þannig að þetta er líka mjög dýrmætari svona samskipti sem við erum eiga. Við fórum fyrir jól, þá fórum í leik þar sem að ég spurði einna spurningar á dag jólahefðir fólks. Hvað, hérna báðum við að nefna, hérna, já, spurði hann út í jólahefðir og fólk elskar að tala um þetta og við vorum svona að gefa fólki vettvang til þess að það sem það er raunverulega að gera eftir hvernig tíma. Þannig að við höfum verið lang aktífust í kringum ákveðin svona hátíð, háska og jól og hérna, og ég held að það skiptir líka rosalega mikið mál. Ég held að galdum fyrir fyrirtæki til þess að hérna, fá vinn og halda þeim, how to win friends and influence them, eins og það er fræja bókheiti, er að virka ekki eins og fyrirtæki. Að þegar ég sé eftir frá Nóa og ég mjög að mistast þetta hérna, stundum, að þá er fólk ekki eins og tilfinningu að það sé verið að ryðjast inn í lífið þess með auglýsingu inn á eitthvað telt. Heldur, hérna, og ef að við erum að koma inn þegar það eru jól, og við erum að tala um eitthvað, svona, fólk er hvort sem er að hugsa um, að þá finnst mér þetta ekki virka eins og auðlýsing. En þetta er það, þetta erum við bara rándýr á, eða sérst mjög ódýrenda, en mjög verðmæting fyrir okkur á mesta sundtímum. Hér í jól fórum ég þess að það er hefðaleg, þá fjölgaði nokkuð þúsund, minnum ég eða samt svona nokkuð þúsund, svo voru, minnum ég að mesta fjölgun þar að það hafi komið páskan undan, þá fórum við svona málsáttaleik, þess báðum fólk um að nefna upp á alls málsáttin sinn, og drófum úr svörum reyndum við líka að fara að leika á Twitter eða svona, hvernig þetta snemma fengum það var svolítið svona, hvernig við breytt fórum í páskaleik þar sem að bað fólk að semja málsátt svona tristum ekki alveg og það er aðeins að targeta mismunandi hópa að Twitter væri svona aðeins meira skapandi fólk og þetta sem að semja málsátt í það en það var eitthvað mjög gaman að prófa það
þá er það mesta fjölgun hafið í páskunum fyrir og svo núna fyrir þessa páska þá vorum við búin að hugsa svona í kvendingu til að kynningu sem er mikið umræðinni núna í þessum heimi að það er þetta gamification, hvað er eitthvað það? Að það segja að úr markastninga að menn fara að gera leik úr eiginlega það sé einhvers konar svona að þú setja að fá þú veist ekki að sjá einhverja auðlýsingu og tenka þú veist, þú ert að leika eitthvað og eins og við vitið þá hafa rafrænni leikir og rafræn verðlaun svona sannlega eitthvað sem raunverulega gefur gildi þannig að við þóttist vita það og vorum búin að hugsa þetta mjög lengi að það gefa einhverjum rafrænt súkulaði sem fólk er virkilega til að gera og hérna því að kannski séða við höfum þetta ekki okkar hugmynd heldur sáum við fyrir já, bara þegar við stofnuðum Facebook-síðuna að það var, eru sem sagt svona einhver app til inn á Facebook forrit sem að byggjast á þessu að gefa þú veist vinirinn svona súkulaði, hinsegin súkulaði þannig að við höfum þetta vel og farið svona leik og fórum sem til leikir páskana sem að gekk út af það að þú veist að senda vinirinn um rafrænt páskak að ef þú tókst leiknum að þá fórstu líka í pott þess að voru dregið um 10 páskar hver dag og þetta var við 12 sem að byrja 8 dag ekki í dag og hérna skal ég segja búið með kortir er búið með kortir? Það er framsamt og þú hefur 5 minútur í spurning ég komað kannski á því sem að virka ég held þetta hefur samblandað nokkur þáttum ég held sér ekki nóg að setja eitthvað app svolítið svona gróft app þannig að það, þú veist hérna, hvetur til að senda á vini sína og hérna, hvetur til að læka heldur þetta sem svona samblanda þetta með merki sem að virkar vel við komum að 12 dögum fyrir páska þegar fólk var búið að vera að tala um æsi og búið að kjósa um æsi og vildi fara að hugsa um eitthvað annað Nóa er svona sterkast að vera með í páskaeggjum þú veist, við vorum með þetta rafræna vorum svona skemmtilegan þú veist, skemmtileg páskaegg þú kannast sendur þess að fyrir kundum svona skemmtilega línur kannski hverjir hennar fóru í gegnum páskaeggjum fyrir kallstæði 101 pakk hérna já, því vantanlega fóru bara áhuga til að sjá hvernig þetta virkaði en við þurfum ekki að spá í það var eitthvað sem ég langaði að tala líka en við fæðum ekki tíma til að við erum ekki að spá í hverjir verða vinur okkar við erum ekki vandir að Facebook-vinum af því að við erum með neytendavöru og við þurfum að ná til aðra en allt þetta er eitthvað sem þarf að hugsa til dæmis er að vinna með tveim öðrum fyrirtækjum núna og það er mér finnst mjög vafasamt þjá fyrirtæki sem er að fara í til dæmis þetta bjóttu öllum vinum og komdu svo kvita á veggin og allt þetta að sum fyrirtæki þetta er ekki gott fyrir ímyndina og sér svo desperate þetta er ekki gott branding í mínum huga ég er með til dæmis sem eitt veitingastað sem er í svona frekar svona vandana mat og mér finnst ekki að við erum að vera með eitthvað 2-1 skilafóða með stöðut og fyrst mér finnst ég að höfða til eitthvað svona þú veist, vera að byggja ímyndunum leið en já, en svo held ég að hérna að þetta skilaði sér þessu að við höfum okkur 30.000 fyrir maður sem 12 og hefðu getað farið herra en þetta kemur aftur inn í þetta sem við gerum fyrsta daginn í páska og var ennþá fólk að taka þátt og var ennþá vaxið mjög hægt vinn þá stóð fyrir hann með spurning og búin að segja að geta fram á páskum og það stóð inn í appin hefðu getað farið og breytt í og framlengja bara þess að græða hans fleiri vini sko. Eða bara þú veist sem að kvartaði að mér smá stund svona, ef að leiðast að tykka og svo bara einhver kvartar er ekki að dreigja út, það bara gefa honum páska bara fólk fattar þetta þetta, þú veist fólk er svo vinklist eða eitthvað það hefði algjörlega fattast gagnat okkar hugmyndafræði og við bara slökktum á því og hérna, meðan var eftir að rúlla einn mjög mörgum veginn, því vorum að segja þetta og við ætlum ekki að gera þetta en á ekki bara opna þessu spurningar ef einhverju tvær, þrjár Það er svona peitmíkja meðfram þessu sem bakkarleikinn, hvernig vinnið það? Við fórum ekki farið neitt peitmíkja með hérna Facebook síðuna nema reyndar, ég sá það nú líka þegar ég var að dánlata Excel-skjálinu sem er, ég hvet ykkur alltaf að gera eða ekki að dánlata Excel-skjálinu bak við Facebook Insights á síður ykkar
og svona stútir það aðeins. Og þá sáum einhverjar heimsóknir frá léttbylgjan.is og bylgjan.is. Og ég veit ekki alveg bara hvort að það var til tókuð upp í sjálfu sér bara. Við held það. Þeir voru með eitthvað Facebook leik, páskaeggja leik sem þeir eru árlega á bylginni fyrir Nóa og hérna, þeir hafa bara ákveða líka að þeir sáu það eru vinsælt. Facebook auglýsingar eða neitt sem það En það er hins vegar leið, þú veist, það er ekki allt gengið svona vel, við erum leikið það sem að hreyfist ekki vera þá. Og þá er það alveg á maður að fara í að kaupa auðvitað sem það er ekki. Það er eins og mér segir það að nægjum það tengjum lust, þar maður í hoppa bóttum á stað með hreyt. Já. Það hittir svona vikið gangum. Við gerum það reynda með Windows. Einhver 150-200 skall ég að þá. Þannig að, já. Mér langar að forvitna sem var einn af þessum fá hérna sem fór í gegnum hennan leik hérna. Og hérna, mér langar að forvitna hans var þetta tilbúið allt sem að þið notuðu eða var þetta eitthvað sem þið letuð sér smíða fyrir að gera? Við letuð sér smíða þetta svona eftir einhver smá forspilt, sko. Og hérna, reyndar, virkar ekki endanum alveg eins og við viljum. En virkar svo slega vel, þannig að við komum ekki því að breyta þess að skilaboðum, við settum tvenns konar skilaboð, það var svona lýsing á eggjana og fimm mismunandi egg svolítið sent. Og þetta var eitthvað svona, og svo eitthvað sem átti að berast til þeim. Og það endaði þannig að fólk sá þau ekki, sko, þurftum að lentu tvisvar í að Facebook lokaði á leikinn í nokkra klukkutíma. Því það bara, hann dreifði svo hratt að hann, fólk hélt þetta að vera eitthvað spann. En við gáttum að tengja til opnun aftur. Hvernig fór það því? Nei, bara með yfir í samskipu. Facebook eftir facebook.com Já. Já, maður kom inn aftur. Sko, hvers virði metur Nóa Sirius vini sína, þú veist? Hvers virði er það að það eiga 54.000 vini? Er þetta að meta það, þú veist? Svona, var hann til sölutölur eða retail eða hversu mikið getur maður lagt í kostnæðilega í svona eins og að fá fyrirtæki í fjögur og það er gaman þar gegn þá æfingu, ég hefst endur eiginlega þýði hjá mér að fara í gegnum það með þeim. Og sérstaklega þegar hvort ég er ekki alveg hreinu hvernig mælingar eru að gera á sínum vörumerkjum og svo framvegði. Sko. Við erum alltaf með vörumerkjum sem er mjög þekk, þannig að kannski það séu mælingar. Ég held að hver og einn verð að skoða þetta hjá sér. Ég held að þetta með skrifir lögregluna eins og Stefán var sem bara, sérstaklega með svona aðeins sem er ekki van eða þú veist, sem getur haft svona jákvæð samskipti, þú veist, þorað einhvern veginn að þetta getur verið ómetanlegt. En bara eins og við segjum bara svona það sem við vitum er value eða virði þess ekki, er að þú veist, þegar komið nýja vöru þá fá hann það fyrst eða Facebook. Þú veist, nýja sjónvarpsauglýsingu, einhvers konar auglýsingu, alltaf fyrst eða Facebook. Og við segjum frá því, þú veist, við segjum hérna sjónvarpsauglýsingu sem að þið munu sjá í kvöld eftir Kaspers. Og það var alltaf vinur fyrir Facebook og vinur okkar. Ég kallt alltaf vini, aldrei aðdáðan. Þetta er áður en þetta var ekki hérna hétt alltaf aðdáðan. Já, ég var alltaf verið með að flytta eftir keysin þannig að hún sér insights fyrir það sem eftir að komast út af það sem að voru svo síðan að sjálfa var. Það kemur þetta bara fram í insights sem er fyrir síðan, sko. Síðan hérna til, sko. Svo getur við líka að fara inn í application og sjá. Já, ég er ekki búin að því. Nei, þannig þú veist ekki svona, eins og ég er ein af þeim örgulega nokkrum sem að hættuðu postið. Já, jú, ég sé það einsættur og ég er búin að skoða það. Já, þessu margir, nei, hættuðu application, ekki síðina. Þannig að hefða. Nei, ég er kannski eftir að skoða það. Þetta eru kannski ekki hún vera saman hóp, en hún er sama aldur sem að taka þátt í leiknum og ekki á okkur. Nei, þetta eru fínur áhugt, ég er bara, hérna, sér af því á vegnum okkar bara. Hvað segir þið, já, þetta er ekki inn á einna vista sakinu sem við höfum að dreifa því. Heldur að þetta sé að það sem er svona aðal hluturinn á Facebook núna, svona Facebook app, og því að það hafa alltaf verið svona tísku fyrirbæri fyrir svona einu, tveim ári síðan, þá voru þessi leikir sem þú varst að lýsa þetta á hann fyrir voru að virka. Þú veist, að þú fegst alveg þúsundir manns bara með því að gefa einu svona að borða það eitthvað. En núna er þetta orðið erfaðara, heldur að bara þinn er reynst og svona Facebook app leikur eins og þinn sem var hjá Nóa Sirius, er þetta það sem er aðal hluturinn í dag, sem á aftur að gefa manni flestar
er náttúrulega alltaf að breytast og líka hvernig hérna, Facebook fer með það sem þú ert að gera þessi algoritmi og svo mikið hvernig þetta misbjóða ekki aðdáðan hérna hvað verði aðal? Ég held að hérna, þú veist að sama gildi þarna eins og svona annars staðar það svona ég þú þurfir að þetta gildi svolítið samfélagsval þú veist, við hefum heitt talað um það þú veist að þú þarft að einhvern veginn kom fólki óvart þú veist, hérna eða vera með eitthvað sem að fólk það skemmtilegt á einhverjum ástæðum og þessum við sem ég þú veist, þetta eru svona tveir pólar og ég held að sem, það geta alltaf að gera allt væra en þið hugsaðu þetta sem tvo póla annars vegar er þið í, þú veist, tíunda sinn er þið búin að segja öllum vinnum ykkar að læka hérna þú veist, eitt dæmi hérna Sim og Jói sem er þetta hérna ágætis kunningi minni en þeir eru með, þú veist, mörg svona treytmar hérna, konum þeir að byrja með Facebook síðu og ég er búin að segja Simma ekki hvað oft þú veist, hann að minna sig í konuna sinni og þær skils mig líka eru í þessu að safna þessu var og ég, þú veist, hérna ég held að þetta bara, þú veist, að vera djörk einhvern veginn þessu, sannskítum það muni aldrei virka og sjá bara að þeim, ég horfi mjög mikið til þessi Valli er að gera með Iceland Must Be Your Friend og hvernig hann fær viðbrögðin á Iceland Must Be Your Friend Iceland Facebook síðan sem að ef þið hafi ekki fylgst með það, þá getur þið hérna að gera en ég held að það sé leið en svo kemur þessu, getur náður rosalega mörgum eitthvað út úr einhverju sko en ég held aldrei að við hefum fengið 30.000 vini bara með einhverju appi og einhverju fríum páskaregjum þetta er svona samblanda tímasetningu þú veist, hérna, einhver svona gamification réttri framsetningu og hérna skila svona miklu og þetta frábæra vörmynd